köl bolır deyler, iç olmasa çöl bola deyler. Onıñ da ekinci tarafı bar. Eger atnı yegip yer qazıp başlaycaq bolsañ, onıñ başına barıp oturıp, izden eki val oquysıñ, birden eki val oquysıñ. Çalışmaq kerek, yerni qazmaq kerek, özünden özü yer qazılmaz. Men şey dep başlağanım şu oñbaylı ki, Vatanğa keldik. Esasen Allağa biñ şükür, evimiz bar, kelimiz bar, arabamız bar. Eger evlerge çocuklar yolundan ketip, terbiyeni sistemağa salmasa, assimilâtsion biz içün azır olıp tura. Bizim mektebimizde bir dane bala lafı aqılı kelmezden bir, ayağı qolu çıqıp çalışıp başlamazdan bir, onı ilimge bağlı olacaqsıñ dep terbiyeleymiz. O bizni saqlap qalacaq bugünde bugün. Allağa biñ şükür, iradeli milletimiz bar, men tarihni aytıp oturmayım. Bugünde bugün, mına cahanda namı çıqqan Ali Aliyev, Tkal nevidimka masalını epimiz bu masallarnı oqutağan edik, Nevidimka, ya, çelovek nevidimka. Onı Ali Aliyev bugün yaptı. On sozdal tkal nevidimku na baze uglerodnıh trubok nanotehnologiy. Men oña yazışamam. Fikirler bar, belki, belki, fikirler bar, belki, Nobelge de kösterir, o Amerikada. Kelecek Melumerov yaş alimimizni onıñ aldına yiberdim. Çalışmaq kerekmiz. Onıñ içün aytqanım, er bir vaziyette bizim işimiz konkret olmaq kerek. Bir pojelaniye deyim, bir pojelaniyemen bitmemek kerek, konkret olmaq kerek. Elbette, daa bir eñ büyük ricalarımdan biri, yaşlar er bir ne tapıp, priçina tapıp, Qırımdan kete başladılar. Birisi Türkiyağa kete, birisi Kiyevge kete, birisi Ukraina, nege kete, Moskvağa ketip başladılar. Eñ esaslı priçinadan salalar, iş yoq mında, bizge yahşı qaramaylar, onıñ içün biz ketemiz başqa yerge. Maña aytıñız, dostlarım, qaç kere dep aytaman, dinge yaqın Türkiyağa bizim yaş yigitlerimiz, yaş qızlarımız ketti. Genofond naş. Lutşıy iz lutşıh. Beş tanesi keldi. Eñ köp olsa on tanesi keldi. Özümizni özümiz doğru ettirip, esap etip, onı tanqid etip qaramasaq, ondan yahşı netice çıqarmasaq, biz bir şey yapalmamız. Episi ketkeni, men Vatanıma qaytacaqım dep kete, lâkin nonsens. Ne içün ketkenler, demek, bu priçinağa ne de cevap olmaq mümkün? Cevap bitti. Onıñ içün men kult intellekt dep aytamam. Ziyalılarımız toplaşqanımız içün aytamam. Bugünde bugün eñ yahşı ekim Qırımda, qırımtatarı olmaq kerek. Biz hasta olsaq, bu kim hastağa, qaysı milletniñ doktorı meni qaracaq dep baqmayıq. Eñ büyük qurucı qırımtatarı olmaq kerek. Üyümizde qurğanımızda yaki tamır işleri alıp barğanımızda bu qaysı millette quracaq dep qaramaymız. Kim yahşı etip quracaq dep. Beahlâqiy. Bu Qırımnıñ sabısı olacaq olsa, demek mütehassıs tarafta taraf olmağımız mümkün. Meni doğru añlañız. Muskul taqatımız yetmez. Baqırğan davuşımız yetmez, yetecek aqılımız. Onıñ içün men pek büyük teşekkürler aytaman Yaşlar teşkilâtine. Sağ oluñız, qardaşlarım. 22 yıldan berli Qırımğa kelgenime 23 yıl bolayatır. Birinci kere onday dep toplaşıp, ilim olsun, bilim olsun, milletimiz cihan tsivilizatsiyasınıñ içinde olsun dep toplanğanımız. İlim ge çıqmaq içün, mına bu ekonomik kösterilgen töpelerge çıqmaq içün büyük bilim olmaq kerek, konkret bilim olmaq kerek. İ nravstvennost, ahlaq olmaq kerek. Dinnen bilim, bu birden uçaqnıñ, samolötnıñ eki tane qanası, qanatı. İlim olmasa, samolöt kökke çıqalmaz. Din olmasa, samolöt daa da kökke çıqalmaz. Ya o qanatı bize ola, ya bu qanatı bize ola. Onıñ içün biz ziyalılar toplaşıp turamız, bir onday özümizniñ bir toplanğan bir çuqlarğa oşap ideyamız olmaq kerek. Çuqlarnıñ asasiy ideyası, biz eñ aqıllımız. Bizni Alla Taalâ yiberdi, mı iç bir nege, mı Bogom poslan. Onday olsun, belki bizge onday olayıq, onda belki çuqlarğa oşap sağlanıp qalarmız, saqlanıp qalarmız. Er kesge sağ oluñız, kelecek bayramıñızda hayır olsun.